nga lalaki iti mismo asango iti pagtaingan na ken nadigos iti bukod na adara. Sigon ti investigasyon dagiti kameng iti scene of the crime operative ket nakarekombreda iti duha nga kapsula iti 12 gauge iti bulsa iti biktima. Pilan iti kaso kontra ken ti may tudtudo nga nagpapatay ken ni Wilmer Aganod. Sir kay aglalo dududwa kami ngagkabsat idi ditoy. Siyempre no dalap ta dito dumteng may nga na iliwikin niya na agpapampay tawan ni Sunan. Tila dawat ko mga sir kay magunod ni meleng ti hustisya. Tawen 2011, may katunga aldaw iti bulan ti Disyembre. Pimusay iti maysa nga lalaki, anadigos ti bukod na adara, iti mismo asangwanan ti pagtainganda. Sigon ti spot report iti kaming iti kapulisan iti siyudad Tibigan, napaltugan ti maminsan adaras, nakatiruan iti rusok na. Iti mapapati nga improvised shotgun, basarmet lang iti narakobre, danga armas apaltog. Bibiktima ket nabigbik itinagan a Wilmer Aganon, wenno mas amamu itinagan apil. Tallupulo ket tallo ti tawen na, nga agnay ditoy mismo a sitio Kagitaraan, Barangay San Julian Sur, itimit lang natakamat a syudad. Isuspek ket nabigbig itinagan a Joel Aganon, at daan itinananay nga tawen, nasawaan, kasinsin mismo iti biktima, ken karuba na. Iti agtultulong investigasyon iti kaming iti kapulisan, nakarekobreda iti duha kapsula, iti 12 gauge iti mismo, abulsa iti biktima. Naingit iti pinag-imbestigar dagiti kaming iti Soko, wenno scene of the crime operative, ken iti kaming iti kapulisan iti siyudad Tibigan. At ita na napagamuanda nga insigida iti sospek, kinimegda nga rod nga insigida ni Joel Aganon. Ang nagresultaan iti panakaidiretsyon na iti uneg iti pagbaludan, iti istasyon iti Philippine National Police, iti Bigan City. Iti mismo nga crime scene, napagamuan iti police files manipod ka dagiti tattao nga adda dayta nga kanito. Nga adda saan nga pakingkinawatan dagiti agkasinsin, kang runaan na noda iti impluensyada iti arak. Aditan nga pinasinggadan met iti maysa nga opisyal iti natakamat a barangay nga adda pinagpaisuan na. Iti mismo nga nakapasamakan iti crime scene, dita nga nakapatpatang ni Police Chief Inspector Ernesto Navarro Jr. Agda mga officer in charge, Chief of Police iti nasao nga syudad. Ado iti napagamuan, manipod ken tinatakamat ko opisyal nga impormasyon maipapan iti daytoy nga krimen. Agarap agalas 9 na dati report nga natanggap mi J station nga da allegedly nga napaltugan kay edi dimbanon kami ito kay nakita mo ten daytoy agnagan Wilmer Aganon nga natay to nakaidda. Ket base ti pinagkandak mi investigation kadagiti witnesses tinaudi nga patangkan na deji ni Joel Aganon kasinsin namot lang. Edi 8:30 nagpatpatang dapay lang kano tapos ang dami nang igdang putukan. Sigod nga pinalap mi naalam ni Joel ket initially dami tinaibagana nga pa naibakal na di paltog ka na di yan, diba? So nga madama nga birbirukan pa lang kami. Kitapin nga nakuna ni Police Chief Inspector Navarro nga considered solved iti daytoy nga krimen. Kapuan ng tabalayki nga nakimeg iti maitutudo nga sospek, akasinsin mismo iti biktima ani Joel Aganon. Resolve ta naala tayo ni pa. Suspect nga aming ebidensya tayo is circumstantial pa lang. Tawan ti direkta nga itutulukan niya na isunat ti. Aldaw iti panakagimeg iti sospek ani Aganon, dita ang naibagana, iti nangibakalan na, iti naaramat na apaltog nga usar. Sigon kiti sospek nga ni Aganon, dito nga mismo nga lugar iti nangibelengan na iti papapati nga naaramat nga armas kapaltog. Nga maging ganag tangagundaway saan pa nabirukan, di kiti barangay officials, tanod, kiti kaming iti kapulisan. Nakasarsanita met iti mga itorturong iti natakamat nga barangay, dita nga nadamag iti police files, noan niya iti records dagiti duha nga kasinsin iti masakupan. Mita di may tutudo nga suspect mismo nga kasinsin naman. Diyan mo nga dasosid na. Awam miti may day yung umang kanya nga barangay council. Awam miti may yung umang daso nga tamo agi awan. Nakasarsanita met iti police files, iti may tutudo a suspect ani Joel Aganon. Iti met lang aldaw apan nakatilim na. Yam kita nga ingkid daw na, nga saan nga makita, iti katatao na. Di na may kami kaya di ba pagpagami kaya adoy nga pagpaga kaya di na may dati na nalukoy ito na kaya ito na
kung kanya lagi katuwa na panggo binagaan na tayo isa pa. So, metan gapunan ako. Nag-review niyo. So, peke ito muna nga mga sopan niya ako no, kuha. Pagkabunan. So, May pagkat lagi kami. Napasama. May pakamo nga napasamak iti panagipatpatang kinti sospek ket adda isuna iti uneg iti pagbaludan ken may palagip nga naiktan iti nananay nga wayawayana iti sospek ani aganon kapuanan ta nakapagpiyansa. Adu pa iti impormasyon nga intay maamuan iti panagsubli iti programa tayo a police files. Intay nga tayo makapatpatang digiti nagtestigo maipapan iti daytoy nga kaso. Intay pay makasarsarita ni SP2 Alon, investigador iti PNP Bigan City. Mapagamuan malipod ken kuana no kasano nga naisampa iti kaso. Kenuan niya iti nagdurdurasan iti kason. Ti biktima ni Wilmer aganon.